restores my soul and leads me on for His name, for His great name. And surely goodness, surely mercy, right beside me all my days, and I will dwell in your house forever and bless your holy name. You prepare a table right before me in the presence of my enemy. Though the arrow flies, the terror of night is at my door, I trust you, Lord. And surely goodness, surely mercy, right beside
Oh Lord, I wanna see heaven. As I read the morning paper, I'm reminded once again that we're surrounded by evil, of a world that's dead in sin. But the only sane conclusion that my crazy mind can reach is to set my heart on heaven and to live the things I preach. So I'm living every moment as if each one was my last. Put my treasure where my heart is and forget about the past. But if Jesus comes tomorrow, I'll be ready to depart. As he leads me to my mansion, I'll be following my heart. Heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven. Oh Lord, I wanna see heaven, where the pain of sin is gone. I wanna see heaven. Oh Lord, I wanna see heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven. Oh Lord, I wanna see heaven, where the pain of sin is gone. I wanna see heaven. Oh Lord, when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. Atato, Yesu, Tato te halama inalemba malo. We'll sing and shout the victory. We'll sing and shout the victory.
So when peace like the river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, with my soul. It is well with my soul. My soul. It is well. It is well with my soul. My I sin not in part, but the whole was nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, yes, praise the Lord, oh my soul. It is well.
Goodbye, nurse.
mai Lea tua I o loi mata La upele Mama lautina Elena lo Folina Oh Folina Imana tua
fuale atua e aumatato Tafi mawile pa atutua savali bea eleto e mama oh yeah fa amalolo si taule tawalele olo osoi fuale atua e aumatato Tafi mawile pa atutua savali bea eleto e mama oh yeah ngalulue manu oh maile po malolo le au na lele pa amaoni ulupale mai le pia pia lo ali Wasaunia Edo watua Aupenga olo tawa itaimi uma Na te taita ilo lima le papa mawaluma Palilo oe maile Wale anga Ngalulue Manu oh maile po malolo Le au na lele ipa amaoni Ulupale mai ai le pia pia lo wali Manatua olo o mai moa Le au paia eto antele na mua mua O pati pati matapua i mautinoa Ete mapaia ya Yesu Ngalulue manu oh maile po malolo Le au na lele ipa amaoni Ulupale mai ele pia pia lo wali Ngalulue manu oh maile po malolo Le au na lele ipa amaoni Ulupale mai ele pia pia lo wali Ulupale mai ele pia pia lo wali Ulupale mai ele pia pia lo wali When there are no words and my heart is overcome, I have nothing left to give and I am undone. When I've lost my way, feeling broken and alone, oh, I will remember where my help comes from. He is still the God of miracles. He is still the God of promises. He brings hope out of hurt. Oh, he's keeping his word, and he always will. He is still
past the valley I've been walking in. I remember he's been faithful, and I remember he's been good, and he's gonna bring me through just like he said he would. He is still the God of miracles. He is still the God of promises. He brings hope out of hurt. Oh, he's keeping his word, and he always will. He is still Lo wava male alo ni tai au te ala wa tuai le manu pa io le sauninga ni tai au tato tu lai mai mal faro alo ia o mon mai le sa o tato tina ia SAUIMALAE. O te loto e nei o tau I loa, lau soe. I lam tā upu I e o momoe. Ina nei o tau whāno noa pe o isi e lea I so lato whāmoe moe. Wā whai tātou te tonu, ua maliu Iesu ma toe tū mai. E whapea foi, ona o mai e lea tua whātasi maia, e o momoe ono Iesu. Wā o le oti, o te tongi lea le sala, a le ola e whāwau, o le mea fo ai fuaina mai lea le tua, I lo tātou ali o Iesu Keriso. Wā o whapea lava, o nā alofa mai o le tua I le larolangi. Ina ia le whano se tasi, e whātua tua ia te ia, a ia maua e ia le ola e whāwawau. A waere au ina mai e le tua, lo nā tali I le larolangi, e whaasala I le larolangi. A ia whaolaina le larolangi ia te ia. Aua le atua tu vale o tau loto, I o tau whātua tua I le atua, I whātua tua mai fo I a tea. E tele men no whai le maota o lokta mā. Ana le ai, po o whai atu I a te o tau, o te alu e sauni se mea no no whai o tau. Wau nei o toi tū ma le ola. O le whātua tua mai a te au, e ui lava I noti, ai ola lava ia. O tangata ola uma, o e whātua tua mai a te au, e le o ti lava, e o I le whāwau. Leri e, o whai oe ma mea mātou te nofo ai lea te kulanga ma lea te kulanga. Ao lei whānau o mai maunga. Ao lei whaia fwoi oe ma le atu lau lau. O lea tua oe mai le vavau e o I le wha vavau. G-VAI, o mausali lau a fionga I le langi. E wha vavau lava. E au tupulanga fo I lo wha maoni. Na e wha tu mawina lo langi. Ona tu mau lea. O lau pule o lo tu mawai I le mea. Le aso nei. A wā o au auna. Ia mea uma. Ia te oe. O au nei o le ala. Le pumoni ma le ola. Whātua tua I lea tua, whātua tua mai fo I a tea. Lea rua tu lava se tasi I le tamā, pe a le ui mai a tea. A mo ia e wa whāno noa, a wā e wha mawhanawhanaina I lātou.
lau songa taitai o sauninga ia lewa taunu le sao tinai po le afionga po ia le lua ia po tina po ia SAUIMALAE TAVITA tai atu wala mai lalu tai Wai o runga le anganga o le li o Iova. A wā wa wha wina o Iova e tā lai li tala le lei i o wa tinga ina. Wa ia wina mai a o e fufusi i e loto momomo. E tā lai li saulo tonga i li tā whianga. Ma le matua te tala ina o e ua fusi fusia. The Spirit of Sovereign Lord is upon me, for the Lord has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to comfort the brokenhearted and to proclaim that captives will be released and prisoners will be freed. Vi au ele atua ele nei tae. Totas paia le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga paia. Ia wha manuina, ia wha neneina. Ia wha pale ina oe. O le atua lava oe mai wawau e o lava i le wha wawau. Pāwhtai anganga pa ia e lau whio mai le nei tae. Pāwhtai lau wha au unga. Lau mana o whiti ai i mātou le nei tae. Le amataina o le nei sauninga se i o lava i lona whaiwina. Ia vi ia o e wha wawau. E wha wawau. E wha wawau lava. Amene. I le suafa o le atua ta male alo ma le anganga pa ia. O ia o le whao ao mea uma. O ia foi o le ao o le kalesia. O te tūlai ai le ava ma le whaaralo. O te whaatalofa ma o whaafeloa i atu i le nei tai au. Le suafa manu malo i Yesu Keriso. Lo tātou walii, ma lo tātou whaola. Whatalofa ma whawheloa i atu. Pa ia o le sauringa, suai o au na tofi a le atua. Talo fatu le sunga ia ta ele moa vai mika o le taitai. O le Samoa nei o ti New Zealand nei. Ngata leo ma malu o le komiti whafoe, o au na le atua. O e o mawhai o na tātou mo le mawina whatasi to sauninga o le tina ia SAUIMALAE. Whatalo whatu foi, i le au whai ngaruanga pa ia, o whata whaitauranga e fia, o mawhai o na tātou whai sauninga whatasi, ma mo le mawina to sauninga o le tātou tina ia sau. Whatalo whatu, i le sui pule, o le kolisi whaafaife au i mārua, sunga ia afa wolf, i ia le li nei tai au, tai le whaamalolonga le li, ia ma atalofa atu fo i le, fo mai sunga i le, whawhengainga ia reupena, maulolo, whaitua, ia rosa, ia ma le ave SS au nā le atua o e u mawhai o na tātou mafuta sungai whawhengainga ma whalitua ia whatalofa whapitoa i alo ma whanau o le tina ia SAUIMALAE. O uso matuangane o le tina talofa lava. Whatalofa atu pa ia o ainga na lua. O le ale os whamatalanga. Pa ia sa whainga nunu atu ia. Nei sala le ngangana o na whailea malape o le maftanga i le nei asu. Au te taritonu o pa ia o le atua i le nei asu. O le avea lea. E manuia ai, ma le lei ai. Ma tātou langona ai nai le mamalu o le atua i le nei asu. Sa moa poto o wō mai masan. Whataro whatu, whawhelua i atu. E le suafa whapelpeleina o Yesu Keriso, lo tātou walii,
malo tātou whaola. O lea tātou usu mai le viinga o le atua, a muia se tasi wa ia Yesu. A umalea, o no tunatu lea marwharo aro lava. Ele se. Susunga ele whawhengainga. Sui pule o le korisi whawhai whiau I marua. Susunga ia Afa Wolf. O ia lea o lea saunia. Tarusanga ili ni tai au. Siwaya Yesu Ua oli oli mawhilemu E mapuai I ua puanga Ua mawhatia I tatou Mato te via lo sua fafa ilo alo faya I mato Yesu ia e famanga loma ia nasala ua mato fa Fio lava le atua e pule au au I mea o malava.
La ua fio le atua o le ola. Wana e whaia le tangata i lau lava whātu sa pa ia. Na e mana waina le i o mātopo ngā isu. O le mana wa ola. Na i o mātou maua le ola. Ma maua atili ai lava. O lau ua fio fo ia le atua o le oti. Wa o lau wala au pa ia. E le whai loto se tasi. Ae wala au. Ona whaapea lava leo na mātou whai. Awa. Saunia fo ia e la ua fio. Ma whaapa ia e la ua fio le oti. Wawa e manu malo a ia i lava. Ele maliu ma le tunga mau. Le oti e o feo i ailo tui. Le tunga mau e o feo i ailo manu malo. Wa whape nao na fio mailo mātou wali. Mātou militino whaatasi. Ma leo ma toi tū mai, ma fio atu i le langi. Wa manino aila mātou wai. O le mātou atua. O le atua e pule au au i mea umalawa. Lau pule au au lea lea li i. Le ua mātou poto poto mai aile nei tae au. Se o mātou tapisa ma pāti patia. Lau manu malo. Wa mai ele wha moe moe ola mo i mātou. Taimi e motu si ai a mātou maafutanga i le lalolangi nei. E wha pena au na mātou wanga i atu. Ele malo e wha wawau. Lau malo manu malo. Wha pena au na wha alia i o mātou tangata. Ele a fio mai o lau lavalo pele o Yesu Keriso. Le tu wai mātou te iai lai o luma i le nei tae au. O i lava o le awha motu siera mātou mafutanga malo mātou tina i a sau. Ia mātou te le whaanoanoa ai. Wa o mātou mautinoa. Wa iailo mātou tina i awa lofa o la wafio. Vi ia la wafio. Whaamanu ina losu wafa pa ia. Wa awa e saunia le ala. Mātou te mawhana whanai. I tu waso whapene. Whawhetai lea li ie. Ona le nei mawhtanga wa mātou maua le nei tae au. O i lava le loi whonga malingi ma le loto whawawau. Ia le wa mātou poto poto. Ia i mātou le manuia. A le file mua la wafio. Manuia wa ona whaife au. Mata mai lava i maunga te tele. Manuia a inga na lua. Manuia alo ma whanau e whaasino le tina. Manuia i mātou uma wōma e masani. O lava i a mātou whanau. Whapena ona ia i mātou le manuia. A o le file mua o la wafio. Whawhetai lea li ie. Saunia ala. O ala e whaingatau. I whmaalanga inga. Ia leo mātou poto poto fia fia i le mea nei. Mātou whiwhaso ai. I le alofa whaiwhai pēa o la wafio. Vi ia la wafio le atu wai. Wa le nei tae au mātou poto poto. Tō mānatu le soifua au ngā o la wau amna nei. O le tinana e fua ina mai a te i mātou. Wa ana mea alofa e tele, whaasoa mai. Whapena o na ola manui ai lau e kālesia. Soifua manui ai a inga. Ai a alo ma whanau. Whaasino i le tina. E o mātou tala tala. O peo se teufu ngā la au. Pelanu lanua i runga o le lau lau. Lona soifua whaasoa. Ma ana mea alofa e tele. Whapena o na sa saa mai. Tono o lo mātou ai. Au manino e fo ila mātou wa aile ali ie. I lo wa lofa mo i mātou. Ono le tina. Ia ma ona uinga maalie ma lona alofa. Ma lona nau nau ta inga ma lona soifua na ofo ina mai. E tina e a inga. A tina e lau e kālesia. Ina ia maua sau vi inga. I lona soifua ofo ina atu mo lau fio.
whawhetai lea li ie. Ono mā talasi lau fōai. Hāwanga lima ai le wha moe moe o le tina nei. Leo meo o fōai o mātou lima. Ina ia whapena ona mātou fusi fusia. Wha e runga le whata whai taulanga. Whai ila mātou taulanga whawhetai i la ua fio. E ma whapena ona vi i ai la ua fio. I mea mātou te whai. E le li i e. Te umalo mātou fia whawhetai. Ono aua fionga pa ia. Hei upu tā ua upo le ola. Apena ana wa o mai pe ia i mātou. O wai le wha moe moe. Tu waso whapene. Ina ia whapena o nā ngai pe i lumala mātou whainga malanga. Mai e ele mauti noa i o mātou tangata. I au awa onga. Malo mātou taunu unga. Sau nia e lau a fio i lo malo e whaapapau. Vi ia lau a fio no le nganga pa ia. Nana ngaluenga mana. Musu musu ina peo mātou tangata. Papa i mai a te i mātou. Taimi mātou te whaanoano ai. Whaatupu pea i o mātou loto. Le while mu. Whaatupu le whaamoe moe ola. Ia wa umona sau nia e lau a fio. E manu mālo mo i mātou i tala atu o le oti. Ia le sili ala mātou whawhetai lea li ie. Ono Yesu ke riso. Malona soifua na sa saa ato atoa mai. Nā whio mai o ia ma mātou militino whātasi. Anga le anga ina le lalo langi nei. A musia. E mo o lava ina maliu puapua ngai lunga o le sātau. Aina, tānu mia o ia ma toi tu mai. A whio atu i le langi. Lea wa manino ai la mātou wa ai. Ilo mātou fo i taunu unga manu mālo whaatasi mai ia. Pea whai mātou te talia o ia. Ile salambo ma le whaatua tua wha māongi. E ono mea la lea li ie. Ona mātou whapea ifa. Vi ia la o fio. Whamanu ina lo su wafa pa ia. Ia wha ne ina la o fio. Nei, e ole whaababau lava. E le tua mi o tonu e. La o fio lava i ele whaamasinonga tonu. Awa e sila fia fo i o mātou tangata. E li ie. Mātou te tau tino i le nei tai au. Te le manono a ia mātou wanga sala i luma o lawa fio. Te le mea mātou te whai e le o ngā tasi ma awa fionga pa ia. Wa mātou whātinonga fo. Whātani ngā tuli lava. Le musu mai alo lava ngā ngasa. Le li ie to fule tangata maona a leu. Wa ela la mātou sa vali. Wa le tonu a mātou whātinonga. Ma ua whapena ona mātou whauwi inga. O me patino i lawa fio. Leli ie mātou te o atu lava i o luma. O mātou lava o tangata angasala. Mai le masino foi. Lo mātou tina. Ia ua whapena. Ona iai foi ona aleu. Ma ona se i luma o lawa fio. Ai alo mātou wāwhenga iai maisi uso a tangata. E leli ie. O e sila fia lava i mātou. E mātou te o atu o lau o fio. O le atu a alofa. O lau o fio o le ta mā. Mātou te sulu whai i ai. Lofa leli ie wha māngalo mai i mātou. A vea le malio i Yesu ke riso. Malona toi tū manu mālo. Lona toto na malingi i lunga o le sātau. E mamai i mātou. Mamai lo mātou tina. E lo tātou wāpa ia whenga iai. Ma toi te tai atu i mātou. I se māwhitanga wāwāla lata mala o fi. Lea tua tali mana oe. O la o fi o la vai malia e o mātou loto i mele lei umalawa. Mātou o atu i o luma i le nei tai au. Malo mātou mautinoa. O lau o fio lava e mau ele wha amā whananga sili. Wo i mātou i tu aso whapeni.
Lele li, e papa I mai lo file mu. Pa mawhana ina I mātou. A mata mai lava ia o na whai whi au ma I kālesia. O tai o mātou a inga na lua. E wha pēle no whaalo. Wa o la wo fio lava. Whātupu ina pēle whaaboe moe I o mātou tangata. Lea tu wai. E wha pēnao nao. Wha maise. Le nganga o la wo fio. Na ia o mātou maua le while mu. O la wo fio I mea nei o mawhitanga mō tusia. Ia e maise. O le tina e pele. O le tina wa tele lo na au ngā I lo mātou a inga. Ai ale e kālesia. Ia whapena ale ali. Ona e whaamanuia ma whaamawhana ina pēr I mātou. I le anga iai le lumana. Tupu pēr le whaamoe ola. Na ia o mātou ana. Whaatino lau whi au malau ngā ruenga. Lea tu wai mātou mana tua. Ai o mātou a inga, o mātou le maa futa. Ile nei tai au. Ia o whapena au na. Mātou nofo na wala ile nei vai tau. Lātou la ngona ina fo. Le ti ngā ma le whainga tāo le motusia o le mawhitanga ma le tina. Ia le li I. Ho iai le whaamawhananga a rā wafio. Ia whaamanuia rā wafio. Ele e kālesia sa ngalue a ilo mātou tina. Ia whapena fo. Na whaamawhanawhana ina I lātou. Te motusia ai o le mawhitanga ma le tina. Ia le li ie. Wō ma au mea mamai. A le tina nei. Ia. Whaamaise le anganga o rā wafio. Mātou taro le tamai. Ia u whaamanuianga. Tu mau mai o mātou runga. E nei aso ma le whaamoe. E le aso fia o le mātou tina. Ia le li ie. Whapena ana au wai mai la wafio. Mātou la ngona mauti noa lo wanganga ia te I mātou. Mātou whai ai mea uma maritonu. Vi ia ai la wafio. Ia mātou tangata whātau wana. Ia o mātou talo na. Staimi fōi o mātou whārongolongo I mori mau. Ia maise o lau upu fola I le nei tai au. Le tamai whaamana. Ina ia vea maala e whaamawhana whaina ina aia hātili ai I mātou. Ia nisi nā o mātou talo. Whātasi mamana o le leoa I le roto le tangata lava ia. Mātou wofo whātasi atu I la wafio. Whai ai lou lava whinangalo. O le tatalo e ala atu ia Iesu lo mātou ali imaro mātou whaola e tōtasi. Amen. Ia, whaftaile songa I whawhengainga mo le tarusanga mo moria le nei tai au. Te tonu nei taimi ia o tātou iai le mon mawina o le tai taimi o le tātou tinai le lanulangi nei. So o se sauninga fia nei tai au. E leo se sauninga whanoa noa. We are celebrate the life so I fua o le tinai a sau. Me le tatou sauni awe vi inga o le atua. Whafoi le atua rona vi inga. O mori mau matango fie o le so I fua o le tatou tina. Whai le mavi inga o le atua. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Na o saule lava le manava o lo tina. O le a o fo iatu iai ma le lava. O fo ina mai e Yehova, o ave seina Yehova. Ia whaamanuina le suafa o Yehova. Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. E levivi atu ia ioa e woti, mai lato uma o e uifo I le mea ta lingoringoa. A o tatou nei, tatou te whamanu atu ia Yehova.
e a fua mai nei lava ai o I le whavavau ia o tau vivi I atu ia ioa. It is not dead who praise the Lord, those who go down to silence. It is we extol the Lord, both now and forever. Praise the Lord. O le vi inga, ie whaia lea mataulanga I lea tua, ie vatu fo I le sirisiri ese, mea na e tautoai. Ie wala au fo ia te au I le aso iai le pōpua ngā, o te lawe inai oe, ona e vivi I mai iai lea ia te au. O le whaia le vi inga mataulanga, o le awa lea ia te au, o le ua mawhau I lo nala, o te whaeilo atu ia te ia le whaolatanga mai a Iova. Tato tūlai mai mai whaalo atu. E le toi vivi I sau, ua uma, au iai sau, e ola mare manawa, o lona whiawhianga lea I te miuma. E vivi I lo nā tua. O tātou oe o lo ola matutoi, o le tātou matawhai oilea, o le tātou vi ia o le tātou watua. E tisi I ai o tātou lima, ma tātou alalanga, ma tātou whape atu I le atua. Ia vi ia oe le atua. Ia vi ia oe whapawau. Hallelujah, hallelujah. La usumai tātou pese. Na watu leo le tātou taulanga vi inga I le atua I le nei tai au. Oh, glory be to God. Glory be to Jesus. Sumau oe o le papa e le malue lue o le molo mawaruna o te saue mai le malosi o le itama no anana famanu mafafetai o le atua o le mamaru na te Nazeu
You're worthy to be lifted high. Worthy to be lifted. You're worthy to be lifted high. O le atua. O le atua oe. O le atua oe sili sili ese lava. Lou poto, lou mata I sau. Le tamau a inga. O lou sila fia le atua. E lo loto. Le ai seisi e pu lenga fatasi ma oe le atua. You are God. You are the Almighty. And we give you glory, we give you honor, and we give you praise, Jesus. You deserve, God. Whawhetai, lau whaolatanga I asau. I oe leali. O le atua oe fua mai ai mea uma. O le atua oe wae whaia. E watu mea uma I ata oe. Ia whamanuina lo suafa e whavavau. E whavavau. Ave stato taulanga pati le atua I le nei tae au. Hallelujah. Tato walala mai lalo whawhitai. Glory to God. Hallelujah. Ia leri. Ia, o te manatul nei tae au le avanoa maurunga le nei. Le tatu sau ne whalongolongo I le whionga pa ia le atua. Ia, mai o te whiawhia fo le nei tae au e. Roa atu le tatu whailaunga o le sunga I le tai, sunga ia ta ele. Ia o ia leo la wala mai ai le whionga pa ia le atua I le nei tae au. Fatalo fatul pa ia ma malu sao mai le tai au mai mau matene se ia o I mau aiti o na pa ia le tua mau tu fatua o tamali I ma failau o fatua matosi tama matina tama matene o tato fada witi talo fa to foi tu asin sina ia lo tato mafuta talo fatu foi sui pule mai lo mua I malua o tato feiro iai ele nei tai au fa talo fatu foi pa io ai nga lua e uia no uban fa talo fa e ale foi tu fa talo fa se ko ko fa to atu I mau ia mo ko ma fo lo la se e ben ya diwane le tu pa io ai nga lua sunga fo mai ya maulolo mo fatua sunga Fred ya malfatua ya o whaafenga taulangi o lutu ainga tamali I mawhailaunga tamama tira ya se yo I whanau lalo vau o tatu ainga whatalo fatu ya pefona ta ua mamaua o pa ia mo tō I tu taulangi le o isa o whaamatalanga ne o se mawhaile malape ya enu atu I whalo polo tō whinga o la tō mtafa ioi nai le leo na la tō tofia ma mau ioi ai o tō pa ia ma mamalu ai tātou o ia mamalu o mamalu ua wha mamalu ina ai tātou so si tō inga mamalu e mamalu ai e mai lea tua lea o ia e ou mamalu. Praise the Lord. Ia ma lor so I fua maua. Hallelujah. Nai mai tala tu spa ia ona ua iloa e ia lo ungoa. O le mea leo te whamamalu ai a te. O le ola whafua loa ma le ola tului. O te whamalie ai i a te. Pinga o le mamalu uma o lo iai lau langi nei. E whanau mai le mamalu leo le atua. Ua whamamalu ina ai o tō sunga, whanatua. E mai se o pa ia o le nei whapotu kutonga. Ora fai tauina le fionga le li o tivi fai tauina ma faina le fas fai tau le e mua te mine o maliu. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept
the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day. And not only to me only, but also to all who have loved his appearing. Thank you, Jesus. So wa ko fe ko le fa sa mo le. Ya. Wo tau le tau le lei. Wo I u ya te au le tau sini onga. Wo ta ofi le opo le fatu tua. O le lei wa te wina mo au le pale o le ami o tonu. E foa ina mai I a te au I lela vaso. O le lii, le whamasino a mi o tonu. E le ngata fo I a te au. A o I lato umalava. O e fia I lona wha ali bai. O le savalinga le keusiano ua wha I wina. O le savalinga le tangata wha o leina ua wha I wina. Ma wha mutaina. O lo tau bai ai tātou I o le olanga keusiano. It's a fight. It's a struggle. Wo o tau le taua le lei. O le ongalanga ke o siano. E leo se social club. E leo se maevanga. It's a fight. Ai whai mau le taua le lei. Me le se taua le anga. Wala ai whai mau tu spaia. E ui na tātou le tino. Sa vali le tino lo e ola le tona fa mai tātou te le tau fa le tino. Inga wa e eta le olanga ke ushanu you enter a war, a battle. Fa mai o tō mātala. O na ole o whai o tō mōna whiri. O le ti apolo lea. O lo whai aloa nua ia pei o se leo na tangi. E sa ili se tasi e sa ia. Fa mai ele ai se bena sa uele nga oi. Na na sa uele nga oi. Fasi. Fa umatia. He came to steal, kill, destroy. Na sa uele nga oi. Nga oi au mea. E nga oi au mea tau. Fa leanga oi. Ma fata ape oi. Ai fa mai wo o svaisu. Wo o sauina yo tau maua le ola. Maua hatiri lau. I came to give you life and give you more abundantly. So let out te iei le taua. A whai o ngai ke alu alo ke shano a ke mawawhawe. E ke alu ke kawhau ai. Say amen. O le taua lana le na taua ia Paulo. O le foi na taua i sau. Kelo me luti ai. Al me fanga le last time kelo le o lang ke shano liste ngata. E manato le o lang ke shano pingo ka opisi social club. Say amen. Le te whao ai e vai. E le manga o I ki ngā inga. Hallelujah. Na mai Paulo. Yo tu mau ma le wha ngai tia. Ia waru lo o tau wha ma losi ngā rue ngā le li. Ma le le au noa. Ino o tau loa. E leo se mea wha le au ngā. Lo o tau ti ngā ngā rue ngā le li. Ai whai tau le fio ngā le li. E alua mea o wha mai. Ai sau le li wa maua ka mā. Ki ngā kai sau ko se lau. O uso o tua wha whine. Au le whai ua wha mai. Ma pupua ngā. Se ye me. Ale me ngai le fio o ia ke risika pa wala me ia moa me uma sai kau sau tua se lau na manga lo opt out I me lo poponga o le olanga ki shano le olanga poponga tia o le olanga it's struggle taua na va matu se kordito tolu mena tau tala ia o le fita o le fai fatoanga ma le athlete tangata ta alo. The soldier, the farmer, and the athlete. I've been lau leo lang kio shano le fola fa wo tau le tau le lei.
O lau taua e ke leo kau lista ngata. We're not fighting against flesh and blood or the other person. A whai ngā ke fusu I lista ngaka. O ngā ke fusu a ngā whai whiau, por ki a kongo foi, po ai, po risi uso, you're fighting the wrong fight. You're fighting the bad fight. Me wo tau le tau le lei. Pea tau, whai ngā tau leo langa, me kau whai ki Apollo. Pai tu salamo, the steps of a righteous man is ordered of the Lord. If he falls, whamaitus pa ia e le tātia I lalo. E mau ia I ova le savali le tangata mio tonu. A pa u whamai e le tātia. E whātu lai o ia e le atua. O le kau ke ia. Mai leo Tavita le tusiana salamo. Mo outo ina, sa outo le lea. O te lei loa tangata mio tonu, wa tūla fua ina. Pe a isi lana whanau. Whamai na te ave fua na mea. I tangata. O le savalinga nā le tau te iai. Hallelujah. E peo le tā ua. Tau le tau le lei. Mo I ui a te au le tau sidionga. Tala le a Paulo. Hallelujah. I have run the race. Ai whabai o le mema nei o nei ai. Tau. Tamore. Tawiwi. Lutia. Ai le pa u ar whātua tua. Holding on to faith. Na e whaolaina ar whātua tua. E koe I u whai lau sawalinga ar whātua tua. E sala se whai a ngau whalongo lo to pā taloi nei le tau mai. A lot of people start well but don't finish well. It's a challenge to me. I've been a Christian for some time. 16 when I was 16. I'm now 74. O for Elias Fango Sau, Kemukura like Kiki Ayasau. O Kusa au Sau November. Hallelujah. I vai, ia e a matar fatu tua. Fai un fatu tua. Na e fa leina fatu tua. E uma wenga fatu tua. Ele kalesia ngai kalatia nga whai ei Paulo. Kalatia valea. Nga kou a mata whatua tua. Ai whai uri tino. I ngā ruenga o le tūla whono. O aina pelongia o tō. Ina i o tō o ese ma Yesu le. Ka ua fwoi whai awa po. So ngā friend. O Yesu. O le upu la whatua tua o Yesu Kiriso le alo le atu soifua. Ta ofi pele nā. A mata I le whātua tua lo whaolatanga. E whaai u fo I le whātua tua whai mai. Mo o tau le tau le lei. Iu I a tau le tau sidionga. Ua o ta ofi I le upo le whātua tua. A mata I le whātua tua whaai u le whātua tua. O le olanga whātua tua. Whai mai lo la tala o le nei. Ua te wina moa u le pale o le hami o tonu. E fōa ina mai a te au I lea la maso. E Yesu le whamasino a mi o tonu. E le ngata I a te au. Ai la vea I fōi ba oe ba o matato uma se I mea. Lato uma o e fia fia. I lona whaali mai. Au whalongo longo ma te toa le o langa rutina. Man, what a woman. O le ngā, le meno vai e tangata lea, she's a fighter. O le competitiveness o sau. O le ngā whaalia whai mai a whai ala kou lami. Te longa ua malo sau wha kou lami. O ala kou ka longa e whai. E atangia mai ai nā. O le meno ko vai a sau. Sau is a leader of leaders. A whai ko kele pe for siblings a sau mai ai. Ko kele. E haka mamai. E kālengia. Ai stand out a sau lo whalongo ia. So it's a calling, le melea. E ofo I whanau. E le kāua peke makua peke lai kiki peke o ngā kukongu. E ai a oe le melena.
O saula le ngo vai ai. She's a leader of leaders. E le matua le lato whanau. A ona winga nā pia na tātou whalongolongo. She's a leader of leaders. Ia sau. O whalongolongo i ei matutoa. I leo lango le whatua ia sau. Tā ua fo isu e ngai o si ei. Te ri lata se futa usanga o te itai ni si ei. The majority of kaka siri isu e kagei. Wo lo sau. O sau. O isi kai mi a whai isu e nga. Ai koe whalongo ko wai a ngia o i au lau susu e. Ai longa isu e sau. O lai ma. So le a sau su e ngai siri sau i kai mi. A whakula a o lo le kai mi o whai lei. Wa lau togi o su e nga. Ai sau e kai mai a dola o le telo teipi. E kai mai a dola o whapea. How can whawhea na ma whainga su e le. O la ngai lo e sau. O le upu a le li e mau ai lo na manos. Tu se timo te mua lua wha mai. O le fina ngalo le atua, ia whaola ina tangata uma. Longa wila he open-ended. Ka ko uma le laulangi atua mana o le atua ia. Whaola ina tangata uma. Le la se mela ka ko misa i ka ngā kālo. Se ia i me. Awa isi mela na. O ki afo. Na lefa mai ia whaolina tangata uma. O afo i awala e whainga whaolina tangata uma nei. Wa uloa. E le lawa se koe ngā loko e kasi e whaolina i laulangi ato. No one ministry can reach the whole world. We need a lot of churches. A lot of pastors. O le kako ngā luenga ma le tātou misiona. Ia whaolina tangata uma lava. Wain ke nei. Ma le mela ngai sau mo fai ma ia o ina I loa le lei le upu mori. Nga whaola inga la sau o loa la le upu o risi la mea o loa e leo se le lei o sau. She knows the word of God. The more you know the word of God. Hallelujah. O le whaamaduia fo nao le li. E le nga whaola inga. Le ai, whamai, e manao le atua ia whaola ina le laulangi. Ma ia o ina I loa le leine upu moni. Wai whamai a wai tasi le atua, e tasi le pulu vanga le vao le atua ma tangata. O le tangata e ngoa I a Yesu. Alisi la mele o lo savalinga sauna la ila ma losi. E leo sona le leitele. But you know the word of God. Le upu lea. E whau wailo ola. E ke ku mawai. Say amen. Fatu mawina I oe se I o peo na iai. Wo tau le tau o le lei. Wo I ui a tau le tu unga. Wo o tau fi le upo le fatu o tua. O le lau e tatou tina I asau. Whanau. O ke lor ka ngaka le loa e ka ke maua le wingo sau. O Dora. O Dora. Sa whai lau kusi ma pau kalvo. Ka leo toro e lei loa le aru kua ngā le aru ailu. Whapea ka ngai balo ke leo ka leo toro. Au ke loa, au kau mai ke leo winga long ki ngā wapea. E maua uma e tora le winga e leo siking orolosa e file mua. Hallelujah. Kai voi lau sunga fo mai ua e maua si. Al ka leo tora. Ole. Hallelujah. E vi ia le li whaftai lo tau tina, whanau. Mai ngā li, siblings sa sau. Ia, whaftai o tō boa se uso. Ia, waru li tina o le sa te itaina. Ia, whadaya fōi ma le ai ngā li. Ma neia le talo lo tō ainga. Whaftai le lofo le li. Ia, mai se fōi au nā le li. Whamalolo mai. Ono tō e aso le tātou tina. Ia, ngā le mai le li. Let us fight the good fight. Let us run the race and finish. It's not a dash, 100 meters. It's a marathon. It's a law. It's a lifestyle. E ola tangata mi tonu ile whātotoa. Ai ato muri se isi matu se e Peru. Mai le tua o ke le fia ka ngaka ku muri. O tātou e le tangata tu muri. A tangata e whātotoa. E ola ai le ngaka. Me ia te ia o le mawhai,
Ona tā ofi ai tātou ina nei pā u. Ma wha ato toina i tātou. I le whira ngalo le ri se i o i le aso. Lona lava vi inga. Ia te ia e whaavavau lava. And everybody shout, amen, amen. Manui le aso i sofua. E ave stato patpati mo le fiong paia le tua ni tai au. Hallelujah. Ya, fatai le sunga te tai ia mo le upu matango fie. Ya, le fiong paia le tua. E o te tonu ni tai au ia ua tātou ngona fatasi. Fa mafan fanaino i tātou. Ia, e ala le reu forfola le tua. Ia, e a whenua ia te fo i le sunga toina ia ua taunu mai. Ia, malfalitua, ia, arole saifua ma le langi mama. Ia, o te manatu ono le tātou taimi o le tuli. Ia, o te ngatu ai roa le avanoa. Ia, whaaloalo le sunga to whingea tora morana mon mau. My name is Auimalae Tavita. I'm the second eldest of my parents' children. Our mother was a strong woman, a strict woman, a faithful woman. Our parents immigrated from Samoa in September of 1974. My oldest brother, Friday, would have been about 2 years old. I wasn't a year old yet. And they had 3 more daughters in Wellington. Now, I can imagine at that time it would have been very difficult in the 70s, having 5 young children in a foreign land, limited English. So when I see my mother now, I kind of think back when I was young. I see a resilient woman. And a proud woman as well, not in the sense that she felt more superior than anyone else, but there was a kind of confident presence about her. We must have been maybe, I would say I was maybe around 7 years old in Wellington before KFC, say too long. There was a fried chicken place called Homestead in Boroua. Now, I remember my mother taking me shopping with her, but then after the shopping, we sat down at the homestead and she ordered chicken. I think about it now, if I look back, maybe she didn't have enough money to feed us both. I would have known, but she was like that. She'd always put her children before herself. That's also how I knew I was the real favorite in there. It's just the way she was, you know. Yeah, I mean, that period would have been very difficult, just like most immigrant families. But I saw, even growing up, she was very strict on us, but more so with the twins. But I think through that as well, they've been blessed with both their husbands being pastors as well. Listening to the grandchildren yesterday and my siblings, just through the way that they were talking about her, I know she would have been happy to hear that she's not the kind of person to talk too much about herself or her achievements, but it's through the sacrifices she made. I could just hear it in the stories that they're talking about. I wanted to thank friends and family that came yesterday and today. It's really lightened our burden and warmed our hearts.
thank you to Pastor Makisu and the congregation as well. There were Sundays that she wasn't well enough to come to church, but she would always deliver from Mangere too, and that was important for her. So thank you. And praise the Lord, whawhelo e atu swafa man malo Jesu Keriso lo tātou li'i, malo tātou whaola, sunga whawhengainga mo lātou wharetua, sunga whaia onga mo lātou wharetua, o mo lātou wharetua, o le mātou ainga poto, Samoa, o mwhainta tō poto mai I le nei tai au, e whamana tuina pe moli mawina, leolanga si o matutina. Ia, a tonu o tō whaalongo I se tangata e ngoi adora, ia o tangata nei e ngoi adora. Lea lau tō whaafonga fo I le pōna pō, ia ma le nei tai au. I le ngoa lea, whaatasi ei, ngā sunga whawhenga I ngā whamali atu lei le malolo umau. Ai ana no malo si tulo. E pe e malolo uamio, ono tangata le nei. Because my mother was a bold woman. She didn't take anything from anybody that was not right. My mom was a woman of the word. So if it wasn't according to the word and it wasn't right, then she would stand for that. And that was, I guess that's what is reflective to everybody. And it is also a big part of who I am. Ia ai, a whai e umi se moli mau. Ia sanga umi. Whase whunu mana iwa tau sanga o mama futa marotina. Mana ia, mama tanga o fia moli mau na tatu whalongolongo ai I le poana pō. Ai wa whawhengo o fia I na fo se moli mau I le nei tai au. Ai ole a vea o matangata fo inga le whaatumpu e ila alwa inga le kau misi aku. Ia le lawa mana ia tai au le nei. E ni mawhainta tō malama uma. Ia, mawhaasoa tō foi, na ma uma whatanga masio tina. This morning, I'd like to welcome everybody here in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ, who was the only one who was born to die so that we might have life and life eternal. That's the life that my mum lived. She lived knowing that she was going to heaven. She lived knowing that she had to make a choice whether she was going to follow Christ, which is a verse that my auntie shared last night. Because if she didn't follow Christ, she wouldn't be going to heaven, she'd be going to hell. And that's the reality of our life. And that was the life that my mum lived. And her prayer, her entire life, was that her children, her grandchildren, her family would hear the gospel. They would choose for themselves, they would decide for themselves to follow Christ. Because there is only one blessed hope that we look forward to, and it's eternity, an eternal home with our Savior. She's rejoicing right now with my father, her mum, who was also a believer, all of her siblings that she shared the gospel to, along with her wharetua, Mrs. Mac, who was also a loved and precious person in our lives, and my mother-in-law, who is also rejoicing with them. So my mum had 2 birth dates. Yeah. They tell me, or like my brother had mentioned, when they migrated to New Zealand, my mum had 2 birth dates. So, SAUIMALAE mua na whanau o ia I le aso lusu ma tasi o me, tausanga tasi la fe 5. So when my mum was born, they didn't actually give her a birth cert, so she just used her sisters, because they had the same name. It wasn't until they had to migrate to New Zealand that she actually went and got her birth date changed. So it was then, she thought it was it changed to her actual birth date, which is 7th of November 1951. But they actually only changed the date. So on her birth cert and everything else in her legal documentation in New Zealand is actually 21st of May 1951. We used to joke about it, saying, so which birthday is your birthday? We're going to celebrate in May, we celebrate in November. But she was adamant that her birthday was November. You would have heard last night that my mum was a nurse. My mum was a nurse. My father was, at the time, a patient in the hospital. That's how they met.
They married in March 1972 in Samatau. Na whai la whai poiponga I Samatau, na whaalongo o whamatala I lo tina. Vai teimile I le e whakasana whai poipoila o malo tama au whewhe au ei ia sunga whawhenga I ngā ia Tavita ma folole. Le foila, o le folole la lea, le ngoe ia sumbea o amin, folole lenga mori mau ko. E whaila lau tala, ona la, whamelo tina, my mother said that her wedding was the only one that was led by the band. So e ele whai lipu a Samatau. O la tau la lea na momolia o mātua anga il mātou whale I whangawhi wō. Lea lana whaila whai poiponga, I le whale sā ia. They went ahead so that they could have the ainga in front of my grandma's house. So obviously my brothers covered how we migrated to Wellington. 1975 was an important year for my parents. Mum was due to give birth in September, and 2 weeks before she gave birth, she was told she was having twins. Yep, because of the cost of living back then, my brother kind of touched on just then, she didn't know how to sew and made sure that my twin and I were twinning. From when we were born all the way to when we were 21. To this day, after I turned 21, I struggle with people who wear the same things with me. I love my husband enough to be able to start twinning. But at the same time, for me, I reflect back on my mum and the cost of living in those days, that she would learn a craft to be able to clothe her children. She also taught my twin and I how to sew. With a sewing machine, but also with a needle. She would sit there, I would have to afe my dad's trousers because they were too long. So she would cut them, and then I would have to afe them. She'd sit there and watch me afe it. You would have to afe it this way, fold it, afe it again. And then if it was too short, you'd have to color it again and do it again. It was good practice. But at the same time, these are life skills that my mum had left with us. Mum's brother, Uncle SAUIMALAE Tavitia, who had decided to follow Jesus Christ, invited my mum to church. We were in Wellington at the time. We attended Pororoa Samoan AOG, who was pastored by the late Whiriti Amain Laswone. It was here that my mum would hear the message of the gospel for the very first time. She chooses to believe in Christ, she follows him, then she decides to take her children. My dad was a bit stubborn, so he didn't go with my mum at the time. But she was adamant that her children were going to hear the gospel, took them to church. And the late Roddy Amma would pick us up, take us to church during the week, and then we would sleep at Auntie Lucy's house for church on a Sunday. This is where we would be exposed to Sunday evening service items. My mum decided what a great idea it would be for my twin and I and my cousin Maria to have an item that week. I was about 5, never been in front of so many people before in my entire life. My uncle Vineta, who lived with Auntie Lucy at the time, said, you know what, if you do a really good job, I'm going to give you a gift. So we were all hyped up. We were going to sing our song. The song was, He's Got the Whole World in His Hands. We all went up, the 3 of us, my twin and I and cousin Maria. The twins started crying and Maria started laughing. And the whole church was sitting there looking at us. Then all I see is my mum get up, walk to the back, and I'm like, oh, we're going to get in trouble. She's standing at the back and she starts singing from the back, doing the actions. So she was doing the actions and looking at us like this to do the song. We did it, and then my Uncle Vienka goes, we said, oh, Uncle, we did our song. And he was like, oh, no, you didn't do it properly. So we didn't get the gift for that particular event. But Pororoa Samoan AOG was very dear to us in our walk with the Lord at a very early age. So grateful to see some of my family from Pororoa here to celebrate Mum. It was also where Mum made an outward public act of obedience by way of water baptism, to be buried with Christ in the likeness of his death and raised with him in the likeness of his resurrection. It was also here that Mum would swear for the very first time in a CA suenga. The face suenga at the time was Tau Ese Fatialofa. August 1983 was when we moved up to Auckland, and we moved in with Uncle and Auntie, Uncle Topa'u and Auntie Faui.
And one of the main reasons we moved up was because my mum wanted to share the gospel with her siblings. So we stayed on Margaret Ave in Mount Albert, where Pastor Tafunai, G-VAI, Moayava would pick us up in the green van and take us to church. And that church was Greyland Samoan AOG. Mum's love for the Lord and His word grew under her spiritual parents at the time, which is the late Saamani Pulipule and the late Mama Sapapali. Mum became the secretary of the Mothers Fellowship alongside the late Akata Nualitia, a friendship that was dear to our mum and in her walk with the Lord, who was also a C.A. Suinga fanatic. She also had another dear friend, the late Mafaufaunga Fuifui, who we spent several weekends and evenings where they would study for C.A. Suingas. Paul writes to the church in Corinth, "We are confident, yes, well pleased, rather to be absent from the body and to be present with the Lord." There's no question that they are all present with the Lord, a promise that is only for those who believe and have faith in our Lord Jesus Christ. My mother had a photographic memory. If it was Suenga season and you were looking for a verse, she could tell you which laupepa and where on that page you would find the verse. It wasn't just regional and national CA Suengas for Mum, it was also Sunday school. It was CA group Suengas. When it was the end of year prize giving, one of my uncles would always make a comment saying, "Yeah, la halu fo isa we failanga shopping," because of all the prizes that she would get at the end of the year. So much so that we still have dinner sets, sheets, towels, a sefe full of glassware, all brand new, haven't been used for over 20 years, probably 30 years, and on display. So we're willing to sell them to the highest bidder. If you want any of that stuff, please come and see me. But you know, for Mum, it wasn't about coming first. Whilst my mum was very competitive and she did come first several times, it wasn't about being first. For my mum, it was to understand, study the Bible for what it was, understand the context, understand everything about it, and then be able to answer every question that you would ask about one verse, one chapter, one book. 2012 is the year Mum would move from Okilangi Samoan AOG and be part of CBL Samoan AOG in Linfield under Pastor Makisua Mika and the late Aniu Helen Mika, which we also know as Mrs. Mac. Mum stopped working the year Fiso was born, her first grandchild. You would have heard that last night as well. But was a pensioner from when my dad turned 65, and that was 2008. Mum was everyone's babysitter, from her own siblings in Samoa to her own siblings' kids. When they needed one, she was always available, and she loved big. E alofa I tangata umalava, e wi lava na tele pele in tatu whaalongolongo ai. Ia e le tau so o ingoa. So se teimi, ma te whai malanga i Samoa po Australia, e te tauna ave se oso. So se teimi foi foi mai i Sam i New Zealand, e te tau foi o na au mai se oso. Nā tonu tō whaalongo, i mon mauro tina o i e whaitu o ngane. O lo tina, whai meilana tala, o le whasamoa, e wha ofur tu whine to o lua man tu ngane. I saw that day in and day out. Whenever we traveled, my mum would specifically buy stuff for her brothers' wives. And that was a Simon custom that she wanted to leave with us. Praise the Lord, none of my brothers are married to Samoans. You're saving me a lot of money. She had a unique sense of humor, my mum. My dad was diabetic, and for those of you who know, he had to have one of his big toes amputated because he wasn't managing his diabetes very well. On one of our trips back from Samoa, we were going through the process of putting people's gifts aside, getting ready to take them. Vai me lasto ina, o whaasoa, e leisa na mea lofa. Vai me lole to ina, oi, a whela sa mea lofa. And my mum goes, Alia, throws him a pair of jandals. Mum taught me how to bake. I was an intermediate and she was working at the time for Everett Ore, which is a rest home in Mount Albert, and brought a chocolate cake recipe home and all the ingredients so I could bake a cake. It was the first time I baked a cake. Mum was well dressed and always had to match.
And as we got older, we would tell her when she didn't match. And she would say, yeah, who cares? See, Mum was a straight shooter. If Mum wasn't happy with you, or if you needed to hear something, she would tell you. Ai a uma tu fole talalo tina ia te oi. E uma tu ai foi malana le fia. She was a woman of order. Every day, my twin and I, because my twin and I did all of the fails in the house growing up, whereas my brothers were the princesses. So every day we would come home straight after school. My twin had to kapenga the house, and I had to cook. And because I wouldn't come home straight after school, I knew I was going to get a hiding. I le fiua, I still got home late. And she also followed through with her word. I was not a fan of Linfield College, and my mum knew. Apparently I was not a very good student, but there was never any proof. She was a high achiever and expected nothing less from us, especially my twin and I. So when I started my 5th form year, or year 11, they call it these days, we made a deal that if I passed all of my school C subjects, I could do whatever I wanted. If not, I had to stay in school. In my mum's mind, it was not going to happen, but because it did, she kept her word, and I didn't have to go to 6th form. But then over the years during further study, Mum would always encourage me through the word to persevere, always be faithful in the little things, even if it's just washing the dishes. She sometimes would come and check to make sure they were washed properly. She modeled a life of honor for the Lord in all things. She was very organized. Her daily prayer for her children, her grandchildren, her family was that they would come to know Christ for themselves and choose to follow him. I have a nephew here and his wife who are not present, so they've just moved to Australia, Levi and Paris. When I shared with my mum that Levi and Paris have decided to follow Christ and they started their faith journey, she sat, she cried, and she said, praise the Lord. Peter writes, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. Do not be slothful in zeal, be fervent in spirit, serve the Lord. Mum's life was a life of service unto the Lord, to her family, to her wider family, to her village, to anyone she came across. Mum's journey in the last couple of years. 8th of February 2023, Mum had her gallbladder removed, affecting her life and deteriorating her health. Mum was her own doctor, as some of you will know, even though she was just a nurse, and refused to seek medical attention until she was finally taken to hospital on the 18th of January. When we took her to hospital that day, the doctor that night said that Mum had 12 to 18 months left. The next day the doctor came in and said Mum had 2 to 3 months left. Mum heard what the doctors were saying. We discussed it. I asked her, did you hear what he just said? She's like, yeah. Well, okay, look. And then I said, yeah, olala sekala. Because they gave us 2 options, whether we take her home or whether we keep her in the hospital. Her words to me were, wa olela va. We sat, we spoke, we talked about other things. I asked her if there was anything that she wanted me to say or pass on to my siblings. She said no. But then her firstborn turned up 3 days later, and then while she was happy to see him, I knew that deep down she really wanted to keep everybody happy, keep everybody together. But it was a blessed time for us as siblings to be able to spend that time with our mum. Mum was called home 2.5 weeks later. God's timing is different to man's timing. These last 2 years of her life, we prayed with her at home. We praised and worshipped her Savior at home. Because life is fleeting. We're only passing through. We have a blessed hope and look forward to a life in eternity with Christ, where my parents await our reunion.
But I also like to take this opportunity to thank our families, her church family, our wider AAG family, and also our Peachwood brethren who are here, and my husband's family who are here just to support us. But also reminded that we are only here for a little while. And it's important to know, one, that my mum is in heaven. There's no question about that. But two, a reminder to us whether or not we have actually made that choice to follow Christ, because there is only two eternities. And the eternity that my mum chose was the one that she has hoped for the rest of her family and the rest of those of our families that are still to hear, to understand, to receive and choose to follow Christ. Paula se muri mau nei tae au, e whamanui tele lea tua mo tātou. In Jesus' name, amen. Ia, whaftai le muri mau matango fie, te tua ia tora ni tae au. Ia, tumanatu a vela le whala. Ia, mat fo i le wha mia fo i se muri mau ni tae au. Ia, whatu le fusai kona le te tūla iai, ia, lolo au te manatua, whaisi lewa ona. Nufo, ia, tulo, ia, nauna, lolo au pe ai ale ai, i o le la, watu lole, tātou, alongolongo se mori mauli, nei tai au. Ia, ia le tua, te manatua le ua. Tele mea matango fie ua, mori mau iai e le ngatai i a inga na lua, i a whapea fo'i, a le whanau, au auna le atua, ia i le soifua au ngā o le nei tina, sau. O le mea mua te fia mori mau ai le nei tai au. O sau. O se tina sa tele lona sao i te tonu o ngā luenga le tua. O se tina wha maoni. O se tina ta talo. O le lua fe suma le lua na matai le ngā luenga CPL, Come Bless the Lord, Samoan Assembly of God. O lo matou ngā luenga nei. Na matai le fono ta talo a tina. O tina ia sau, o lo alala mai il fatua malolo man malo ia satelite. Manisi o tina, sa lato ua mataina il fono tatalo. Le ngā ruenga le al sipiau. O ia o si tina e le ngata ono na soifua lea, moni mau e whanau te tono le ainga. E whapea fo i tono ngā ruenga le li. E le whawai, fono tatalo i le aso lulu, fono tatalo le tae ao le aso tōnai, e tina lava le malulu. Ia e whamalo ulo ua tu lava, o tua asin sina i o le matou ngā ruenga. Tasi vai tonu o le matou e kalesia, o tua asin sina. A mata mai lava le iwa sufitu tausanga, o le whalitua malo lo manu malo o le lamo saa. Palitua ia vale lei tu sa ngā rulue i lona i whangaloa. Ina ua whai i langi le fōlaunga a le au auna le atua, a ono nofo pēa manai ona. Su mai lea ma whalitua, ma mātou ngā rulue. E o mai la vai le taimile nei. Masalo ua le awai mai, ia vale lei, ia e sau iei le pō o le sau ninga ia o sioto alua. Ia e peiona e lei mamau atu. Iwa su fitu tausanga o vale lei, varus ful fitu tausanga o le tamai a vili, le sa whaiel mon mau le po le sauninga. A salo mai leo na iau tina o lo iai sauninga i tae aulne. Varus ful fa le tina ia Luisa, varus ful tina ia sala e varu. A solo mai lo le tai fitus fulu le iai tina ia sau. E malai fitus ful fa tausanga, fitus ful tolu tausanga, ia fitus ful lua, fitus ful
ia se i o mai lava le tai ono sfulu ma lima ono sfulu ia o le matou e kalisia na i le taimi lenei ua ou taulau inatu ona e fai ma faamanuiaga ia te au tua asinisina ia o le galuega a le atua o le latou fautua ma le latou tuualalo e ese o te whaftai ai le atua ona o loo ia i le tō wha loloto e tala noa ma fautua ai le galuega a le atua e pei ona i ai ua o misia sau stina e tatou whalongolongo i mon mau o io stina i le upo a le alii e le ai se vai panoa o le afionga pa ia le atua e le o i ai pea o stangata e la unga le lei taimi o aso sa po o aso tina e tu ai sau le upo a le alii e longona e tangata uma le wha mawhanwhanaina ma le wha marusia o le tangata e le na ona i loa le upo a le alii but she leaves the world o le tangata e ola i le upo a le atua e whangaronga tātou ngā soifua whapea e te tonu o le whiau man ngā ruenga le atua sa whailau tusi sau i le maftanga a tina sa whai ba whamanuianga to a file mu mea uma e le maftanga a tina pe ta iaina ua ngase o na sui loa lea o le lau a le maftanga a tina o ia sa iai le senga o le au whainga ruenga a o malosi lava se ia o ina ua ngase ma whau mai lana au nanga i le tua ngā ruenga le tua o lona soifua ia leo tātou whaarongolong ma whaafonga i ni tae au na whaolaina i Wellington tainga sunga ia Fred Ama malanga mai lei au kilani nei ngā lua i lalo le tainga le tamā u whailangi le wholaunga ia sa mani pule o se tina e tausi wheangainga o le winga o la whamatalanga tausi wheangainga ina ua malo lo sa mani nai ule leia lana au nanga i lalo sa mani ina ua matan matou ngā ruenga masau le tina ma matou ngā lului le matou wosi ngā wheangainga ma le kalesia e o mai lava i le taimili nei o lo tua o tausi e saula na whengainga malana whewhi au lea tala do atu e uina ngase e uina mai na unofo ana po ma faso sololo ma faufau ona e no nofo fatasi o lana lupe fa lele e sunga e whapengainga ia vai patua ia tora e no nofo fatasi i lalo e fale tasi tulo ina ua matanga renga vai matora sa o nofo mau fatalitali po le ale taimi o le a sau ai sau matala noa mai ia te au o le a tuumuli e lango le ngā ruenga asia na whanau ai o te whaftai le atua ua maliu a sau e le whaaba vai mai sau ia te au o le tangata e tausi wheangainga nalu na malanga sau ma dora ma le latou ainga i Samoa i le whai unga o le lua afe lua salo whapoiponga le a stasio o alu na o mai sau ia malo latou ainga ai o lana malanga muli fo i Samoa ina ua fo i mai sau le amatanga lavo i le luas fe luas futol
na fo i mai uanga sangasi ma abe le fan mai na walu e asi matala noa a ole tala lea sau ia ua ese le taimi lea i lana alu i Samoa ua sui mai aso uma ma tausanga uma e malanga e peo se mea fia e luk fau e langa alu i Samoa le alu atu o loo nofo mai siona tina peita ian ina hua maliu lo na tina na whainga tā ia te ia le taimi lea na watu wai wa vai atu i le mea masani o nofo ai siona tina hua misia le nofo o siona tina o le mafo anga lea na toi fo i mai sau na toi wawe sau wha mai na ua toi fia wawe sau o koi fia wawe sau ai o lana sau wale na matai o na maua o ia i ngase o le taimi muli lava lea o sau i to tonu le matou maftanga ai le malanga i Samoa na fo i mai i whal mai ua a watu i tua le whale ele i to e o atu lava sau i le whale i matou sauninga ono le tu ngā o tu langa i mai o le tino ua whata o toria ai o ia lua tau sanga ia ele i to e lotu sau o le lua tau sanga fo i lea ele motusia le matou maftanga matou te feso o tai i luma le nofo ali ia matou tau sanga o le mana onga tau ave i le asusa ma le asusa i fono tatalo o sau si lunga le nofo ali o le tua e ala na fa malo longa ele tina aftai o sinalo to tele o se tu sina e finau o se tina e tau si fai fe au fai lau tala a malanga sau i Samoa e nā mai lava e sau le whausea al fai fe au e sila fia le i sau mea fia ila no fai fe au o foi lava le taimina mai ai ia san e watu na i ona tei e asi atu o ia tulo e fo ilo na i ona tei fai loa le i le whawhea ngai a vai matoro ia po nesa fo ave ia na i or whai au ia pe kasi pe rua se ia e tu e whai sana beta usa ai mori atu o si taimita whapea o hei lo ka mai kiki hua manga ku mai ei kua asisi hai o ngon mawa lungo o le lato baba e le atua ma le fina ngalo o le atua ina ua le to e lava atu ia sau i sauninga ia pe i o le na sau noa ia le atal ia lo nalo fou nei tae au. O tae au aso sa uma, ma te o mai e ma si o tolu. Ma te a fe mua e whalo sau. E whai lana whamantunga. Whai le talo sanga ma sau. Pato a maa o ai whai le mato sauninga. O ke topa no vema te se mo le tau sanga na mawai atu nei. Ina ua ngase lo uto alua. Na o tō fia e lau whai ngaruenga. E whau au le ngaruenga o le whainga o le whamantunga. Ai o le mai o le matau ainga, lea na maliu ai lava. Lau mana malama le le iai. I le ngase o sau. O sau, o le tangata e fia e alu tāpua. Peita iane. E le umi se teimi e nofo ai. A whai tūla, o le ta oto la na mau ai lo to alua neia masina ia tolu ina uanga sangasi wale lava se taimi no foi tasi a lua i tu la foi no foi o le malosi lea ai o le lotoa sa
ono sai ai. Whawhetai sau. Wa umisia oe. Le tautuli manu mawale lei, maru isa, masala, tau te toto o e ai. Malu tau fau tua. Whawhetai. Whawhetai lo walo whai ngā rua ngā leili. Ore mai e itai mie. Tēnā ngona e o lava i au na umai le tua. Tō se taimi aru e sei sisi ngā rua. E pei e iei na ngona whapena. Ai te talo i le atua. I le malosi. Ma tu atu pea i le atua. I le alofa o le atua. Ina iei lunga o tangata umalava. O sau. Ua le ola o sau. I lana e kalesia. Mai le aso na osi fea ngai ngai. Le sipi au. Ma le lato fai feau. Na maua le loto sau. I lana e kalesia. Whawhetai sau. E le masalo mia. O le nā warua o lima i fo masiau pele le nei taia. Vi ia le atua. Se mon mau le nei taia. Whamanuia tele le atua. Le nei taia. I ono le sua fo Yesu. Amen. E tui natu malwharo alo i le. Sunga ia ngan mana. Ya. Na te sumai e. Vai le talo whaiu. Ya. Whaiu ngai tato sauni ngai ni tai au. La tatou talo. E momoli atu le nganga whawhitai. Le nganga whamanu i lau fio lo mātou tua nei tai au. Sa mātou whaarongo longo mara te toa. Le awa mara mi ngao i lau fio. Mātou mana tu natu i le loto mara lau tele. O lo alofa tu noa e moni e lau fionga pa ia. Le ai ma se me whai o nā ave se ina. Le alofa mai lau whanau. Whaftai atu le tua i lau whaolotanga. Le neiti nā sa te wivi ma tau mo oe maro lava whinanganu. Le ngata ina ia vea o io se whamonianga i lona lava soifua tau mawhai. Na o te tonu o siona a inga. Ialo ma whanau tainane fo i le kalesia. Na o i mātou uma ua moli mawina le mātango fia o le soifua e le liu mai a te oe. Whaftai le mana o lau fionga pa ia sa a o inai. Tu lai mai e o se soifua e whaatua i lau a fio. Ma le monio mea uma o e fola mo lau whanau. Whaftai le atua i lau tāpenanga i le tangata. Ua iu nana tausi nionga le atua. Mātu o mai le nei vaenga mātu maftanga le tai aore mātu te fia fatasi. E mātou te whanau noi se isi vaenga ona le maftanga ua mawai. Ai mātou te siatu le vi inga re whaamanu ma le whaanetanga i a te oe. Ona o loa lofa i a te ia le tāpenanga ua i umanuia. O i oa ao si o mātou tina. Whamalo atu le atua le sila le tangata na e whaia. Whaftai loa lofa e le suia. O lo lava vi inga oa ne i whai titia. Ma le tua pēr i le nei tai ao, alo ma whanau a inga na lua. Mātou uma o mātou, a wai mai le nei tai ao. E wha mai senga ma le wha mawhana whananga loa nganga pa ia te mai. Wha more mole o nei tu la wha i lau whanau. Whaftai le soifua ma le ola wha atu tua. Te ngata le liu atu i lau fio. Mai se fo i le sila fia ma le malamalama e ala i lau upu. Sa soifua i ni tina o se whātai ta inga. Mo i mātou lava o mātou te mai.
Heavenly Father, as we come to the conclusion of our celebration this morning for a life that was well lived, we are in awe of your grace, but not surprised, because this is who you are. Your preparation for your children and your people, for all of us, Heavenly Father, the faith that you have installed in our hearts through your salvation, and for receiving you, Jesus, as our Lord and Savior. So we thank you this morning for our mother, our friend, and this warrior of the gospel that we have come to witness within our lives, the way that she has impacted all of us. We thank you for a life that was well lived. We'll continue to honor your mighty name and ask for your blessings upon the two families, the children, the church, and all of us this morning. Talo lea tua whamalemole whamanuia mai. Toi teimi o le mātou mawhitanga. Aua lava nei whaititia, lau lava vi inga. Uro nganga whamaise pēr i lau au auna, le kālesia inga na lua. Fo i le vi inga ia te oe, o no lau suafa pele Yesu, wala i le mātou te talo. And everybody says, Amen. Amen and amen. Ia lili. Ya, talo lea la tatu hanga yatu ile. Whanua tanu ia mea o le a lango malau, lango mawaiso tatu tina o le Manukau Memorial Gardens o le Western Lawn Mixed Section 5 Row C Lot 10. Ia o nā lea le a tatu whai wai i ona toi sauninga. Ia ai whamanuia tele lava le atua, e momo le atua i le anga whaftai tele lava. Whaftai au na le atua o esa tau sau i le sauninga i le nei aso. Ia whamanuia atu le li, whaftai fo i i o le sauninga i a inga na rua, ia whapea fo i ia o wō mai masani, sa mō poto o au na le atua mai so sa whata whai taulanga, e nofo alo. Ia whamanuia tele le ri, e la tatu tu lai whaaro alo, ia ai monmuri atu le sao lo tatu tina. When there are no words and my heart is overcome, I have nothing left to give and I am undone. When I've lost my way, feeling broken and alone, oh, I will remember where my help comes from. He is still the God of miracles. He is still the God of promises. He brings hope out of hurt. Oh, he's keeping his word, and he always will. He is still. Oh, he's still. When the enemy
God who gives me life, so I'll be still, 'cause he's never left my side, and he never will.
inga e tu mau de nei tu lao le hori. Pe au pele awane i tātou whanau noa e pei o isi wale ai so lātou whamoe moe. O le atua e lana pule whasosoa na te silafia mea lilo o malawi. E le ai fo se tasi e te atu i lana whamasinonga. O lo tātou wola e pei o le puao e adi anu mai le tae au. Ma to e mou atu i le afiafi. O lo tātou wola e pei o le funga o le mutia. E matala mai li o soa e o le la. E mangu i lo na ngoto ifo. Pei tai o lo tātou whamoe moenga o le atua lea. Pei o afi o pa ia le atua. Ua whetala ia mai e ana au auna pero wheta. Na o sau le lavalava. O te toi fo ese mai le lalolangi le lavalava. O i ova na ia foa i mai. O ia fo'i na te ave esea. Le pule tonu a le atua I lona finangalo fasino. Le e ona le potolilo, le mana, le mamalu, ma le malo si uma. Wana mia ai lo tātou tina, SAUIMALAE TAVITA. Tātou te tuina ifo ai I lona tino maliu I le nofoanga, le tu mau. E whaatalitali ai mo le whaavavau. O le ato e fo iatu le tino I le efuefu e pei o na whawina ai. O le ele I le ele. O le lefu I le lefu. Ma le efuefu I le efuefu. Whauta mai, o te tau atu I ate o tau le mea lilo. E le momoe I tātou uma. Ai li ua I tātou uma. E whafo se I lava o le emo le mata. Pe ai lia le pūwha uma. A wae I lia lava. E toi te tū mai ie o oti ma le ola pea. E li ua fo'i I tātou. Le o tie o whea o iai lo tui
e tunga maue o fea o iai lo manu malo. Ai whaftai i le atua o le na te foi na mai le manu malo i a te tatou. Talu lo tatou wali o Yesu Keriso. Amen. Tatou usu mai pese pe aili mai le pu. Ma lea o no tuinatu lea mal wharoalo. Sunga toina ya Victor Powesi na te whai wina le sauninga i tunga mau le ni tae. Pe aili mai le pu i le aso whamasino me ata whamai o atale na tahanga. Pe au fia whaatasi le wasau i le manu i le wala ma le nu i luma. Pe Selo matou toma o la o fio lavo le tu o le ola. O matou ia o luma o tu i fo le tino maliu o le matou tina. A ele uma ile o langa nei lo matou fa moi moi a Keriso. Lo ia i pea lo matou fa moi moi ma le fa tutua. Se aso i luma pe atu sai ma lo finangalo e to e fio fa lu mai lo matou li Yesu Keriso. Matou to e feilo ia i maia. A meso i lato uma o mali liu ia Keriso. O le mātou te talo tama. Ia vea le whai ma walo le papa a velo le mātou wola whātutua. Ma le ola tari tonu. Ina ia o mātou tali atu le wala au. Whaunga ino le mātou ola. Maiso aso tutoe le mātou ola. Ina ia o ngā mo lau fio. Ia maua ni a nganga si tele. Olo malo e whaavavau. Ina ia o le aso le peo na mātou pepese. Ia mātou tali atu le wala au mai o lau fio. Tusi o mātou ingoa le tusi o le ola. Ia vea i mātou e whai matangata e le o le lalolangi nei. A o le ola e whaavavau ma le ola e atari. E peo na fola mai o le mātou uli o Yesu Keriso. Wa umona tā pena mea mātou te nonofo ai. A whai e mai on tā pena whauta. E toe fio mai na iai whātasi mātou maia. I le ola e whaavavau. Nā e taula iai la mātou whātou tua tamā. Alo whangia pa ia inga lua i elfa mai senga lau fio. Mai mātou uma e mese o le whanau. O le talo lea. Almanuia mar file mua lau fio le tua le mātou tamā. E lofa sili eso Yesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaora. Ma futa ina pē mātou lo lava nganga pa ia nei e whaavavau lava.
Amen. Manuia malanga sau. Maropa atu ia pere. Ya. Ia le langonga maulunga ma le kao finga. O lea ua mae au ngā whae ao le ainga sa kangaloa ngā malama ili makasaua. Ai la lafolo ngā kāngika i lau ele o makahalo sanga mai. Masulu i ai le pai valu o le kui mangu o upu ngā o le moksa. O lea foi ua ngoko le whikua o le pai. Ua ko angei le whikua o le ngiva. Ai whaasifo o le whikua o kapu ikea. Awa o lea ua whaakingi lau o le fo. Ua whaakingi foi le makala langa ma le ala fausa sa fau le makua uu man maku se papa. E ala i le ngā luenga fola sa whika i kunga iai lau sunga kai o saunginga. Ma le loa o lau whai ngā luenga le kua. O lupe singa ia ma pai usi o le kalalei. E whai ai al whakawaa. O le pai ia i ku kele mai ku kaulangi. Pai ange le fiako lo maku kama. Le fionga i le fonki. Whape foi a le ngei kua le ainga. I le mapua le kuia anga. Uso li o sa umua. Le fongo whangaya. Ma le ngei kua le ainga mako kia waku ai le nganga whafka i kele. E kusai o le ngā luenga. Le ngā luenga sa whika i kunga iai le sole mea mongi ma le wha maongi. O lea ua maku ku loi whafonga sa pa uki. O le ngei kua le ainga vange le fio aku o le kama ia fonki. Ua mawhangwhanga ia whinga ngalo maloko wha vau o le ngei kua le ainga mawhua i sea. O la o kou ngā luenga o lea ua kau lava i le so mai lava le amakanga i le aso anga ngafi ma le malama ua sola. Se ia pa ia mai le ngei ku lao le aso le nganga ngā le wha afikai. Le mākou kakalo i le kua le ngei aso. Ia maua pēa ia le upu fola ia o kou sunga ia o ngā le kua. Whawhale le malu ma whaakunga paulia i whakawhaikaulanga i fia. I ngō mangua i le kua. O ngō le kaua swinga o langa whaalokanga ma le vai a ke liso. E ia e kusa ai ma le kausinga o lafu ma moe i whakawhaikaulanga i fia. Pa ia o sa moa ua poko. Mai lava i ele o le makasaua. I ele o lo i ai. I ele vai o le whakauwhinga ngalo. Le whakifaki mea lunga ma le whakifaki mea lalo. Se ia pa ia ele o le ala kaua. Nga iai le vai sa lia e mawai ai i ku la whasa. E le koe o iai sa mako whaamkalanga o alunga ngei o le wha moe le so. O le ku la kasi, o le akako whailoa iai le whaleinga o le sanpeoli o tahu upea ia mo le kaumafkanga ma le kalinga sua ia aia ngisi kulanga masangi ia o le kako wangangu wha Samoa. O le mako soso aku le ma le whaaloalo e kauai a ia manguia le kala kua ao i le mea o le akako whailoa iai le ku la kasi. So i fua ia munguia. Vai le no leo o le koia nganga fa kai le fa vai lo malu lo fa nganga la ka la ka se kusa ma le nganga o fa u dai e le ngai ma le nganga fa lo fa kai My mom told me Uncle Funny.
Yesu tali alap tutalo
taimi te a e ai maunga Unisi taimi e so le vasa Unisi taimi e te ui le toafa Ia ola lo uanganga E malo si lo alofa Bea o mai leleanga O nisi taimi te a e ai maunga Ia ora lo uanganga Tamo mau ma oe Sa o manatu e whai ngufie Ua o se se i o wala A o te tau tino nei A o to atuli O a ule nei Jesu e tali ya mai O nisi taimi e te a e ai maunga O nisi taimi e so le basa O nisi taimi e te ui le toafa Ia ola lo uanganga E malo si lo ualofa E o mai leleanga O nisi taimi e te a e ai maunga Ia ola lo uanganga O nisi taimi e te a e ai maunga Ia ola lo uanganga
savali le mongisa ai salo famai pea oia ole ala le au wa o toe ora sa o savali ile manu ole oti sa e fatasi ma
se uailoa no finanga lo leli o ai se uapule fatasi maoe na e foa i mai na e faia mea uma o oio lei uma ia vini ia roe e fa'ababau
my heart is overcome. I have nothing left to give, and I am undone. When I've lost my way, feeling broken and alone, oh, I will remember where my help comes from. He is still the God of miracles. He is still the God of promises. He brings hope out of hurt. Oh, he's keeping his word, and he always will. He is still, oh, he's still. When the enemy surrounds me, when the light is growing dim, when I can't see past the valley I've been walking in, I'll remember he's been faithful, and I'll remember he's been good, and he's gonna bring me through just like he said he would. He is still the God of miracles. He is still the God of promises. He brings hope out of hurt. Oh, he's keeping his word, and he always will. He is still the God who's breaking through. He is still the God who's making all things new. His love never lets go. Oh, he's holding us close, and he always will. He is still worthy of blessing, honor and praise, all of the glory for all of my days. His power is perfect, his love never fails. He never changes, he never changes. Alpha, Omega, beginning and end. Healer, provider, redeemer and friend. Jesus the Word, he's the great I am. He never changes. He's still the God who's breaking through. He is still the God who's making all things new. His love never lets go, and he's holding us close, and he always will. He is he's the God of his word. I can be sure he's still the God who hears my cry, still the God who gives me life. So I'll be still, 'cause he's never left my side, and he never will.
e mata utia lava oe matango fie na ua loa lofa filemu angalele See heaven where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven where the pain of sin is gone. I wanna see heaven.
As I read the morning paper, I'm reminded once again that we're surrounded by evil, of a world that's dead in sin. But the only sane conclusion that my crazy mind can reach is to set my heart on heaven and to live the things I preach. So I'm living every moment as if each one was my last. Put my treasure where my heart is and forget about the past. But if Jesus comes tomorrow, I'll be ready to depart. As he leads me to my mansion, I'll be following my heart. Heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. Atato, Maia Yesu, Tato te halanga inale manumala. We'll sing and shout that